Anak Nerawi, narasu, kami manggilah sudah, aro ini porang, banalah sudaro, turunlah iko, banalah sudaro, turunlah ila, alai nekonyo, bisalah sudaro, datang kami mah, awancanglah di balai, balai lah sudah, aro nan adi, bakalah kumayan, putiah dek karak, tanyolah kumayan, bari asok manulang dek kau, udaro dek nasa, taun ko mapaja, alah nan dek nantu, lumayan lah tabaun. Duo ko iyo banalah sudaro, ko datang kami mah, nunggulah di balai, ko balai dek nak ba, alam ko masadang, ko sakik dek alang, lawik dek alang sa, awikan dek nambah, aranak ko matigo, ikuan dek antu, ulawi lah siampa, katika jagokan, inyo lah sadang tidua lah ilang, alai garawi alah. Dek alah, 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 dek lara, arasu, oi, la ilah, alah, dek nangka, parak lah buliah ka, parak dek nangka, parak ko mabalak, dang jago dek koi, iyo lai minyo mah, nan lagak tamuan, balam nan sakik ko lah ilang, alai lah rabi. Dek alah, alah, dek rabi, lah rasu, oi, dek nalah, tinggalah di bukik, patah ko manansa, ambilan dek nambah, tigo lai nyo ka, turun dek nampak, tamo namo di, bilang dek namo kadi, disabuik dek nan ba, namo lah si kambang, mani dek nangka, tigo dek kalau di, disabuik dek nan ba, namo lah si cantik, mani lah ilang, alai lah rabi, dek ilang, alai lah ilang, alai kalonyo, iyolah tuanku, mudo turun di bukik lah patasa, ambilan inyo baulang ka gunuang, ledang kadonyo, tinggalah di pulau, kongayo derangge, suai la ilalai lalari. Dek alah, alah, dek rabi, kalau nan Oh, inyo lah si kambang, oh, manih kalonyo, oh, turun lah ilang, alai inyo lah taruihlah ka mudiak, oh, kambang tingga di mudiak ko masari, bulan itu bak namo lah si kambang, oh, manih yo nan manjagolah di mudiak, oh, kambang lah ilang, lai kalau disabuik ko mah sorang, oh, lain nan lah bak namo lah si cantiak, oh, manih nyo nan turun dari bukiknyo lah patasak, ambilan taruih ka puncak di gunuang, oh, linggo taruih bak ulang lah ka ujuang, oh, tanjuang di nan sabuah ado di sinan di nan bak namo lah si bujang, oh, itam ado bak namo lah si mambang, oh, kuniang ado juo nyo lah si mambang, oh, merah kalonyo iyolah si mambang, merah di mato, merah rambuiknyo. Alah. Alah, alah, derabi, ila rasu, ila, ila, alai kalau di leriang di bukik, gunuang ko bagunuang, oh, linggo ado di sinan lah baringin, oh, sontang di nan di barulah pinturan, oh, tujuah ado bak taduang di dia, atenyo kalau nan inyo lah baringin, oh, sontang di urek, oh, kateh lah pucuak ka bawah kalau bak atangnyo lah tampek bak sanda kalau dah, aunyo lah tampek bak linduang kalau dah, nyo lah tampek bak buai di nan bak buai lah si dewa, dewa di joa, anaknyo la ila, alai la rabi, ila rasu, ala, ala. Nah, itu lalu permintaan dari Baik, baik, kok. Payah kau kisah ini, kok. Ah, iyo, urang gunuang ka turun, katonyo. Masuaklah, masuaklah. Oh, naiaklah kanduang ka ateh rumah. Kopi angek, alah, ambo sadiokan. Ah, pokoknyo batanang-tanang dunsanak duduak, batanang pulo manangah. Turun dari gunuang ko, awak lah cari nyo. Kau, tu agak ni. Tibo lah, kecek je, tangah malam, ayo tibo. Tibo je. Ya. Kalau tagang tak lah. Kau tagak jo baju putiah, jo saroban, kau ilang lah kan caliak. Ah, pintak buliah kandak lah balaku, lah sanang hati si alek, sanang pulo ati si pangkalan. Buruang sinurak, buruang nuri marauk ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak candra sukumbang kini ko nan lah datang. Ah, kini ko dunsanak pintak kami palakukan, kok kandak lah kami bari. Ah, nan kandak kami tolong palakukan pulo kapado dunsanak pecinta grup Saluang Rabab Pitunang dan penggemar Chandra Sikumbang, bukak taruih YouTube kami, dan kami juo mangadakan kuis berhadiah, aratinyo bana dunsanak tatolong pulsa dapek pulo. Kami mambuka kuis ko sampai di bulan Desember. Paliang banyak komentarnyo di channel kami. Dan komentar tu harus rancak. Dan like-nyo paling banyak, itu namonyo akan kami masukkan kapado 10 orang pemenang pertama. Itu akan kami kirimkan pulsa kapado nomor dunsanak. Bisa pulo manonton channel kami. Bak kato urang ko, golong bagolong tali tigo, sagolong taruih sagolong. Tolong batolong kito sanak saudaro, jaso nan indak kami lupokan. Dunsanak manolong ambo, ambo balikan pulo dunsanak pulsa. Komentarnyo harus nan rancak. Nan paling rancak komentarnyo untuk 10 urang. Siap tu nan paling banyak jumlah tontonnyo. Istilahnyo, kalau bisa manontonnyo di ateh 5 menit. Kalau bisa mangikuti sampai 10 menit, rancak bana. Dan ikuti taruih kuis-kuis ko kami dari grup Saluang Rabab Situnang. Dunsanak, jan lupo tonton taruih channel kami. Buek komen, bak kato urang ditinggaan jajak di situ. Masuak pulo baliak Agus Marwendi. Nan manakua duduak ka bumi, manilantang ka awang-awang, iyo taraso tingginyo langik, kasiah dirabuik samo gadang. Andeh mandeh, kasiah lah dirabuik samo gadang. Tarimo kasih kapado dunsanak, sudaro, iyo sabana santiang bana mamak ko, katonyo. Lapeh kandak kito. Ibaraikkan maminum kopi, katonyo. Iyo lapeh auik. Baso di kampuang gitu rasonyo. Iyolah, dunsanak, kito cukuikkan hanyo sampai di siko live kito. Jan lupo dunsanak like, komen, dan subscribe. Nan ma nan alun mansubscribe, beko buek komen, buek komentar. Aratinyo bana, kalau ado komentarnyo sampai video kami kan banyak tu. Pokoknyo ikuti taruih video kami, tinggaan jajak di video tu, buek komentar. Like-nyo jan lupo. Tu bisuak akan kami undi, siapo nan mandapek, siapo nan barasaki. Nan pantiang namo sanak masuak duluan. Ayolah kami kecek urang ko dari grup Saluang Rabab Pitunang, ko ado cakah jo kaik, luak jo lambang dunsanak, nan malatakkan walak indak pado tampeknyo. Tasingguang dek ka naiak, tadikuih dunsanak dek ka turun. Rila jo maaf kami pintak ka dunsanak. Kalau ado salah jo jangganyo, itu adolah datang daripado kami. Kalau ado kebenaran, mungkin itu dari Allah Subhanahu wa Taala. Tasingguang dek ka naiak, tadikuih dan dek ka turun. Ambo Chandra Rajo Intan dan Chandra Sikumbang dan Ida Malayu sabagai padendang mangucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.